Se le echa la papa, se le echa el chorizo y se le echa chícharo, zanahoria. Esas tres verduras se le ponen y ya se le muele el jitomate y ya se le echa unas hojas de laurel, si hay, y si no, así nada más, si no hay. Ajá, eso lleva el guisado de jitomate. Y ya se ponen chiles en vinagres en las mesas para que el quiera chilito, ya le pone su picantito de chile en vinagre. Es guisado de res.